wahe le daho la Facebook FM, usiku wa leo no ritsanganyiha ndasi nanyi, hauona wana, hodja harumwa ye manifestation ilo Trocadéro hunu Paris, yahusiana eze violence zirema wana watiti, wana wa zijana iho masiwani. Apvo ngiyo nganyi pvadzima na wananyanyi wa Facebook FM, hunu Paris Trocadéro. Hama nde heli mzionao, Wakomori wendji wahudhuria harumwa ye place inu yambwao Place Trocadéro hunu Paris, en région parisienne. Hahudja wadje wafanye inu manifestation idaiyo yahusu ze haki zaho mwana heli ya violewao iho masiwani. Ngamzidjuo nyontsi pia, mana si uzamba hakuu hunu dahoni hatru la Facebook FM, ze violence zidjiriao wana ho masiwani, uka irende hando cause, ridjo hamba cause nationale apvasa, mana ngari dénombré o wana watimu 150 wadjo iho masiwani. Des enfants qui sont violés, qui sont bafoués dans leur dignité. Ces enfants sont violés. L'État comorien ne fait rien pour les sauver, pour les protéger. Nous dénonçons l'attitude des responsables de fait comoriens qui laissent des jeunes enfants, des petits enfants aux mains des vautours qui détruisent à jamais leur vie. Aujourd'hui, la diaspora, les associations, la société civile, les partis politiques, bref, les forces vives de la nation sont réunies pour marquer, pour graver dans le marbre qu'ils sont contre et ils seront contre ce genre d'actes de pédophilie qui détruisent, ces actes qui détruisent la vie de nos enfants. Tuna barihe, ndo kumeana, na barihe. Njozi ya ni harumwa maisha hatru. Bebe polisi ya Komori. Kana mwone, katsena na mtume. Msifanye interview madavuni, yapvo kama iso mrongo. Hama ndeli ramwambia ninyi wananyasi ikao mkao uri ngari ya pvasa, ngasi hunu Paris Trocadéro, harumwa manifestation yahusu wa Komori, waliteo contre les agressions sexuelles, zahusu wanazidjana, wana hatru, wananyashe hatru, wanashe hatru, wanashe watru, wadjuhurihilwao ha mengo na mengo, pvo ritso handza rambe madjana na madjana iho masiwani. Yapvo nge inu, unu mhima wadjiliye masiwa kamili, sho nde shatsongeza wa Komori walo hunu Farantsa, hususwani nda hunu région parisienne, watsanganyiha usiku wa leo, hau hendelea na inu rambao marche pacifique, yake uhandisa pvanu Place Trocadéro, idjo henda hata le daho la ubalozi la hatru la hunu Paris, yaani inu rambao ambassade des Comores. Utukufu wahao, hezi hundrao wana hao, harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Hayini namna ya viol ikao ngefanyishihao pvo ntsi dju hatru. Hautsaha pvahundrihe shawiri ikao wandru pia ngwadjuwao ne shawiri, umahala ikao ndo ladhimu lirohe, na ndo ukaya daula ya haki, pvakaye mahakama ya haki, ikao ndo idjuka ya sababu mse ndrongo zinu zilawe. Apvasa nimwambioni pvanu ngapvo mna imwana ikao ngemkinishihao. Pvanu rendao ze mbio zinu. Mna imwana wa maisha ikao wadjau, harendo itrendwa, ikao izi, mwengoni mwa zitrendwa, riziwa nani wa usiku wa leo. Yosi mastaajabu hayo djuwa wa djuwa leo. Mhifadhi wa wana, wakati wa baba wa wana, ni watate wa wana. Ikao ngarudi nao zitwama za usiku wa maudu, mdje mwahundre mana, mdje mwahundre mana. Na kamtsuwalinda wadje wake harumwa shida na harara, ya ukaya kwatsu siku wadje, wadjuse matso, ha sababu zitrendwa zinu zafanyishiha. Hari laani wadjuse mihono rizilaani. Hari laani zitrendwa mana izo. Hari laani zitrendwa mana izo. Na pvake mahakama ya haki, na pvake daula ya haki harumwa ntsi ya haki. Ngamdjo mratize mana mawadjau. Ridjeze, mwengoni mwa zinu ikao, ngamzihonesa usiku wa leo, ya ukaya, ni haki, kumba tsi haki, ezile no wana, kumba tsi haki. Ele rakimu ya ndo, zimnakishani. Ino majuge, wauona ndo bine daraka za ndo zina wana haki. Yesu alelo. Yana yana unobi, maumwe, e wana watru, ino zitwa hunde. Anamsere, anamsere. Abone namna ya wana ma, harumwa ye masiku wakati lendao, itrendwa sha shikati, itrendwa idjiro, izo mkinisha kashi mungu wa amani. Sana, ka ufilme mbabi, urohe mbabi. Sana, hokuishia harumwa ntsi ya kiislamu, au harumwa ntsi hama ndezentsi. Neze ndrongo izo, ezi ya peu, ngena pvanu ya mbabi. Ezi ya peu ilo wati nyingi kahapili hana mwa hamanizo. Eka nina mwa hamani. Au kaya, ezi hapili hana mwa zi kwa china. Ezi hapili hana ezi yo. Sio, eto mwa. Sio, eto mwa. Sio wana. Haina mkomori yaliyo hapa. Hatwari nzilo. Owana zizidi. Okaya zili yo. Mtu kwenye tunda hamanisho. Na mtu wa rangu ni serikali ya Azali. Kama kubwa. Atukaenda ya. Alabizi mwana wasaya. Ngamonao. Ze janibu pia ngizo pvanu. Reka nde ma artistes wa Komori, reka ndo wanazidjana, reka ndo ushababi, reka ndo wadzadze. Wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wababa wahatru, wontsi pia ngwao harumwa marengo yanu. Azali, dégage. Azali, kala timu ya roho. Le peuple comorien a pris ce jour du 9 août 2003, dans les rues de France ici à Paris, depuis la place de Trocadéro, pour dénoncer fermement, pour dénoncer avec la plus grande voix, avec force, les actes de pédophilie, les actes de barbarie qui sont commis sans que la justice comorienne ne réagisse. Les enfants comoriens sont en péril. Des viols, des viols continuent sur des petits garçons de moins de 6 ans, des jeunes filles de moins de 10 ans sont violées sans que le pouvoir réagisse. Nous alertons l'opinion internationale. Les Comores étant membres de l'Organisation des Nations Unies, il y a une branche de cette organisation qui est chargée de la protection des enfants. Eh bien, que fait cette branche des Nations Unies aux Comores ? Que fait cette organisation au pays ? Et pourquoi cette organisation ne réagit pas contre le régime pour demander des sanctions aux pédophiles ? Chaque 6 minutes qui passent, un jeune, vraiment jeune comorien, est menacé d'actes de pédophilie. Cet acte va détruire sa vie, va faire basculer son innocence, va faire basculer sa vie. Traumatisme. Mais c'est plus grave que ça, car c'est l'avenir de notre pays qui est menacé. Car un pays sans jeunesse ou une jeunesse qui est massacrée de la sorte, sans que le pouvoir en place fasse quelque chose pour protéger cette jeunesse, c'est tout le pays qui est en danger. C'est pourquoi les Comoriens se sont mobilisés aujourd'hui pour venir dire non, non, Comores. Nous exigeons à ce qu'une justice soit faite, à ce qu'on traduise ces pédophiles, à ce qu'on traduise ces criminels et qu'on ne les laisse pas dans les rues, prospérer dans les rues et commettre leurs forfaits sous le silence ou dans le silence et dans la compromission du pouvoir actuel dirigé par le multirécidiviste putschiste Azali Assoumani. Son seul souci, c'est de rester au pouvoir. Son seul souci, c'est de s'enrichir, mais pas de protéger les Comoriens, mais pas de protéger nos enfants. Nous dénonçons avec force la complicité du pouvoir actuel aux Comores. Nous dénonçons le colonel putschiste Azali, qui ne dit rien sur ces actes barbares, sur ces actes sur nos enfants. Hama nde heli yazamba, yo ndziro harumwa ntsi ya kiislamu, tsi lo madhwamana ya sirikali. Wontsi wabaze matso harumwa zitrendwa hama nda zinu. Zitrendwa zifanyiwa wana. Pvatso hata, rambe nde sirikali ya igozi sha nvu ikawe dje hantsi. Itiyao dzitso ione ukaya zinu mbi, zinu tsi ndrongoo za urenda. Rilo na madhwamana wa dini, watso udjusa she hitswa, waono ukaya wana ngwarendwao nayi. Sha izo warambiyao, ngwarambiyao ukaya, narifanye ristehi, narifanye ristehi. Ça va trop vite. Narifanye ristehi ye sirikali, narifanye ristehi ye raisi wahe daula, raisi wahe daula, ikao katsustehi, katsustehi wandru ikao ngwao harumwa ye daula, ani nde maraya, katsustehi maraya. Ye wandru mstehidje, narirentsi kwezi, narifanye mbwana inu, riwane no wana, ukaya, riwane ne zihundrao wana, ukaya zihundrao wana, ngapvo zihundrao wana wahao, ngapvo zihundrao wana wahatru, wana hao wahifadhwiwa, wahifadhwiha, ukaya, wo ndo madhwamana wa sirikali, wadjoka washinde wambe ukaya, wafanye haini za ufanya zitrendwa za kifujari hama nda zinu, zitsifanyishihe. Ngwendo mbio, ngwendo mbio. Mikontsi mili, ikao iko lazimu ike, yo ndo wandru ikao ngwangaliyao owana, ngwagodjeyao owana. Nde dini yahatru pvo rilo madhwamana wa dini. Ari mwandzo wandru wadona ze banderole. Rilo na wandru maimamu. Wandru wao kuna uweshiya, wambe ndrongoo hama nda zinu, kaza ndrongoo zinu ngazendo nayi, sha ngwadjo hudja, ya hwamba ukaya narinyenyekeye, narinyamiliye raisi wahe daula. Ba rambiwa no usilamu ukaya ritowe Mungu na mtrume ne maraisi. Sha ewa nu maraisi ndawa. Wawe Mwenyezi Mungu hakadharani ukaya ne maraisi mawadilifu. Ye Azali ye raisi mwadilifu. Mtsu amini uka Azali ye raisi mwadilifu. Neni mdru wambe uka Azali ye raisi mwadilifu, wo muyi hama ndaye. Apvo ngena rilaani. Eni hama Azali ikao wabuya mfereji, wabuya mfereji, ezihundrao wana. Naritsanganyiha sontsi riwalaani, ha ukaya, wo ndo wenyi wa aiziya, wo ndo wenyi aiziya, ndrongoo mbi hama nda zinu, zitsike pvo ntsi. Ze viol ngizo zindji, ngaridjuwa ze viol ngizo zindji, ngapvo eza ho wana, ngapvo eza ye matamko ya roho harumwa ze hanywa za Wakomori. Ikao ngazi viole wao, iyo tsi haki, na tsena tsi haki. Le silence du putschisme à l'égard des crimes qui sont commis sur nos enfants, nous dénonçons l'attitude du multirécidiviste.